Сейчас мы вот только что запустим, буквально вот минуту. Сегодня в матче 1/4 финала Кубка Якутии встречаются команды Fresh Точка Опоры и команда Тоталс. Представляем участников матча. Команда Fresh Точка Опоры. Футболки чёрные, гетры чёрные. Номер 10 Игорь Егонаев. Номер 7 Дмитрий Кочуров. Номер 89 Яков Тетерятников. Номер 97 Александр Маулин. Номер 77 Никита Котин. Номер 11 Даниил Шаклеев. Номер 22 Илья Александров. Номер 18 Максим Шубин. Номер 15 Алексей Карепов. Номер 17 Мадат Мадатов. Номер 35 Илья Лужвин. Номер 23 Сергей Пономарёв. Тренер команды Константин Иванов. Состав команды Тоталс. Футболки бирюзовые, гетры белые. Номер 1 Фадей Кулик, вратарь команды. Номер 3 Дмитрий Аксёнов. Номер 8 Влад Ситников. Номер 9 Дэвид Ханов. Номер 10 Александр Черепанов, капитан команды. Номер 11 Никита Слобожанин. Номер 13 Антон Бобров. Номер 15 Иван Устьянцев. Номер 16 Александр Бородин. Номер 17 Никита Коробейников. Номер 19 Ильдар Шакирзян. Номер 20 Евгений Мишко. Сегодняшний матч судят: судья Шишкин Алексей, город Ижевск. Второй судья Чуркин Андрей, город Ижевск. Арбитры матча Мяч забил Дмитрий Кочиев, команда fresh.com. Предупреждение в команде «Фреш Точка Про» получил игрок под номером 77 Никита Котиков. Мяч забил Александр Черепанов, номер 10, команда «Токос». Фреш точка опоры, второй фол. Тотос, второй фол. Тотос, тайм-аут. Мяч забил Александр Черепанов, номер 10, команда «Тотос». Фреш.Бой, четвёртый фол. Мяч забит.